Hoy les voy a hablar del soplo cardíaco. Este es un sonido formado por el flujo turbulento de la sangre y este se puede deber a una causa orgánica del corazón o ser simplemente algo funcional. Por consiguiente, tenemos dos tipos de soplos. Los funcionales, como su nombre lo indica, son benignos y generalmente se diagnostican en la niñez y desaparecen en la vida adulta. Y por otro lado tenemos los soplos orgánicos, los cuales sí se deben a una alteración en el corazón, y estos pueden ser por problemas congénitos como un defecto a nivel de los tabiques que separan las aurículas y los ventrículos, o en una persona adulta el estrechamiento de alguna válvula cardíaca, como serían las más frecuentes, las válvulas aórtica y mitral. A toda persona que se le diagnostica un soplo debe acudir a su centro de salud para que la canalicen a cardiología o acudir con su cardiólogo de su confianza y realizarle un estudio de ecocardiograma, que es un ultrasonido del corazón con el cual se puede, de una manera muy precisa y exacta, realizar el diagnóstico de la causa del soplo y poder programar el tratamiento adecuado en cada caso. En los recién nacidos, las causas más frecuentes serían comunicación interauricular y persistencia del conducto arterioso, y en los adultos, la estenosis aórtica y mitral. Estas enfermedades debemos diagnosticarlas a tiempo para poder dar un tratamiento adecuado, en tiempo y en forma. Muchas gracias. Centro de Diagnóstico Cardiológico del Dr. Joaquín Rodríguez Hidalgo. Por la salud de tu corazón.